Hello, KLNP YouTube channel le The KLNP Show Facebook page panin ah ong muak ngei. Tulaitak online ah a minthang mahmah, Mah Sui in ah Lee Min Ho le Zomi pasalte maw, a tehkakna video pen, reaction ong bawl in cin ong kingen ngeingai in ah, ahi zongin ah man nai lo kei in ah tuni tulaitak hun ngah in ah, tua hun ka ngah tak ciangin ah, Sia Tang Sin Lai maw, Sia Mung Sen Tang Sin Lai in ah aman react bawl khin. Ahih tak ciangin ah tun ken Mah Sui video pen Pu Mung Sen Tang Sin Lai in ah, Pu Tang Sin Lai in ah reaction bawl. Tua video pen ken reaction ong bawl kik ni maw. So double reaction hi in ah i video pan pah ni. Hi in ah hih video pen Tang Sin Lai YouTube channel panin ah ka et hi in ah, hehpihna tawh Tang Sin Lai YouTube channel subscribe ahi nai lote zong na hihsak un ci in ah tua ama dingin ah ong nget beh sak nuam ing ei maw. Hi in ah, okay, bangteng ong biang diam, ken zong en nai lo maw. Hi in ah den a patna bel tawmcik en khin in ah, ahi zongin ah, hih reaction pen a taktak a maw, kei first impression dian lak nuam ka hih manin ah bangmah, a ban en nawn lo in ah reaction bawl ning ei ci in ah hih video kong bawl ahih manin ah bangteng piang diam ci en pei ni maw. A masa in ah HD tawh laih ni maw. Okay. Awle, Tang Sin Lai follower le subscriber teng khempeuh a masa in ah, God is good all the time. Amen. Jesu min tawh mawk nuam ing ei, a dam kim ci ding lamen ing in ah, tu tung a i video pen hi a caption le, i thumbnail ah zong mu khin ta ni hang in ah. Caption ah pen, Zomi pasalten namdang pasalte tuk ngei lo maw? Ka dawn kikna, just for fun and entertainment, okay? Hi tak a i siamah nu, siamah ahi tak bel hi in ah, i nu maw, nupi bel hi in ah, i nu, in ah, a gen uh ciangin ah Mah Sui ci ngel in Mah Sui. Tedim mi i muan mahmah khat nunga zong Sia Thawn Kham a dinga, sum a dong mede tua in thei bel thei ngel ing in ah. Tua i thugenna pen a react na tomno khat ken ong nei ding hi ing. Tua ciangin ah ka lungkim lohna zong om e, tua ong dawng kik ding ing in ah tua. Tua ma in ah, hih pen i gentehna in kimuhdah man kihuat man hi lo in ah. Reaction i cih pen tua dan maw, kimuhdah man kihuat man cih lo in ah. Just for fun maw. Minam thupi, minam khangtote hi dan pen a om lua hi maw. Yeah. I Facebook a thugenna ci kidawng in ah ci dan khawng a om hi lua in ah. Tua a ziazia. Hi in ah, kei bang hih reaction pen ong inspire taktak pen, Shane Lee. Shane Lee hi in ah, Shane Lee a reaction te Kawl pau a thei ten maw, Kawl lai tawh tua na en le cin tua thupi mahmah hi in ah. Namdangte sungah bel a min lian tawh lot ngak ang reaction tam peuhmah maw, i Mangpau tawh. Hi in ah YouTube ah zong tampi view ngah in ah, nasia mahmah khin hi in, Kawlte sungah bel Shane Lee hoih sa ngei maw. Tua in ah, reaction tawh kisai, ei Zomite a kua en ding hiam cih leh, tua dan a kician om lo. Tua ahih manin ah ken, hun ka ngah ciangin ah reaction ong bawl zel hi maw, reaction ka bawl a dangte zong netsak zel un cin ong gen nuam ing ei. Okay, i video zom ni maw. Aman zong a na muh kik a leh, a heh ding liang a lungsim toi dingin mu lo hi ing, hi ciang. Tua lian, tua lian. Mah Sui cih pen amah mi mawkmawk hi lo maw. Mi mawkmawk hi lo ahih tak ciang a, hih dan reaction ciang tawh aman bel heh lo ding. Tua ciang a Pu Tang Sin Lai zong tua dan mah maw, hih reaction a muh ciang amah zong, lungdam dingin um mah ing. Hang den ciang amah zong ka lungkim lohna om a ka gensiat khak leh zong na theisiam khol hen la maw. Ciang tawh maw. In ah, lawmpan ka thugen na muhsak a ding maw cih ciangin ah ong na laksak lel leh. Cih khat a masa in ong gen nuam ing in ah. Yes. A gen teng lakah. Tua a gen dan lian hi maw, kei zong hih video, Pu Tang Sin Lai a na muh leh zong, ka video na muhsak ahi maw ci in ah, ci in ah ong genna, ong sansiam nading in ah lamen ing ei maw. Pu Tang Sin Lai, na video te nen zel ing ei. Okay, i video zom ni maw. Masa in a ngai phawt ni maw. Ngai phawt ni. Lee Min Ho na bu a minthang ai ve. Tel hoih a minthang ei mawkmawk. Okay, Pu Tang Sin Lai a gen ma in ah, Mah Sui thugen pen ken react ong bawl masa ning maw. Lee Min Ho pen Mah Sui in deih in ah, mi khat in comment pan ah, maybe, Mah Sui a live laitak a mi khat in ah, Lee Min Ho pen na bu a minthang hi na ci dan ahi ve. Tua pen Mah Sui in dawng kik in ah, na bu a minthang hi kei, melhoih a minthang hi ci. Tua dan hi a thupai zia pen maw. Lee Min Ho na bu a minthang vet kei zang i vet kha. Lee Min Ho. Lee Min Ho a na bu a minthang vet lo, na bu a minthang vet lo, zang ei vet lo. Ahi hang Lee Min Ho in ah nungak a kiss na khong mu ngei kai maw. Kiss kawikawi na e. Okay, tua bel a tuam ci ni. Mah Sui in Lee Min Ho a na bu a za ngei lo hi in ah, numeite in pen maw, tangval a deihte khong hi leh amau hoih lohna teng za ngei lo ve, thei ngei lo. Tua dan hi. Zomite in maw Lee Min Ho khong ci leng zadah e. No Zomi pasalte tua dah hoih kuamah om lo hi ve uh te zadah ding e. Tua hi. Ka six pack na sa. Zomite Lee Min Ho dan a hoih om lo ai ciang a. Lee Min Ho kigen le zadah cih hi mawk ai ve mah sua pen maw. Ok, Pu Tang Cin Lan bang gen diam en ni, ok? Yeah. No Zomi pasalte tua zah a a hoih om lo. Ci hi. Ok. Lee Min Ho zah a pasal hoih lo, kei bang ong en leu cin ka bia bia hoih het lo e, kei zong kithei e, kei le kei. Hoih mai, hoih mai. Ka gen nop a hiam cih Lee Min Ho zah in a plastic surgery bawl leng. A khaguhte atin, a nakguh atin a, a mai vunte uh a ngo thei dingin la in zatui tampi tak bawl in a. Tua zah in hi in a, Korea te nek bang nei in, Korea te khuahun bang nei in a, Zomi ka, Zomi tangvalte Korea gam a khang khia leng. Bangzah taka ei zong hoih veve ding. Korea tangvalte Kawlgam khamtung a kaptel kuam teng khawng a, ua, hei ua kim teng khawng, Mualnuam kuam suk lai tui kuam khawng a hong khang khia nisimin lo kuan in sakol nung zui le Lee Min Ho zong hoih tuan dek ken teh cih bel ka muhna hi lian ei kua hi. Tangvalte ni letkhanna tua. I omna. Letkhan mai ngei tua maw. Ena i omna mun in zong sai na hang a Lee Min Ho tawh a Zogam tangval teng i teh tak ciang a senpi khin lo e. Ina, i bang i dan a Korea te hoih ci dah kigen ciang Lee Min Ho hoih bel kei bang ken zong Korea min ta lak a hoih ka sak pen hi zazen ai ve. Ina hoih a kisa a gen ciang zong ken bang bel zadah keng ina mah sui a gen zong kei bang zadah keng e maw. Tua hi ina a hiang Korea te maw a tua dan video sungah i muhte ciang a hoih bek hi ina a taktak a i muhte maw a kau chaw lei zong na tam veve hi. Ina Malaysia sa tau sei a siam te khong in thei niang ina. Ok, zom suak ni maw. A mun in pia lo, i culture in pia lo, i society le i environment limlim in pia nawn lo lua e maw ei a pen. Tua i a hoih lua hi hang. Amen. A hoih lua hi hang. Amau zah in kipuah in, amau nek bang nei in, amau zat bang zatui zang in, amau i huih dikte, amau i gam khantohna ciam kha leng maw i neu tung pan khanggui tampi tak na kizom suk deuhdeuh le ei zong. Cih khawng zong e, kei muhna maw. Ka lawmpa te pawl zong Korea min tate thu gen nang zadah e. Na hawh bang e, bang e, bang e, bang e. Cih khawng zong e, kei muhna maw. Ka lawmpa te pawl zong Korea min tate thu gen nang zadah e. Ka lawmpa te pawl Korea min ta gen leng zadah ci maw, kilawm maw. Zomite limlim i mel i sa limlim Korea te a ci a sa ban lo. Korea ten, Zomi ten Korea te ci le sa ban lo, ban lo mah ding. Bang hang ci le i gam i lei kibang lo. I an nek tui dawn kibang lo. I culture, i society le i politics limlim zong kibang lo e. Tua ciang i kibang lo tam lua. Tua ciang ban ngei ngiat lo ding en. Amau ei gam a om hen la ei amau gam a om leng zong amau hong ban tuan dek ken teh. Ciang kua Christian suak masa ci a Topa sathau nilhna zong na om veve, Topa thupha piakna. Amau Korea gam bang bel Christian tam mahmah, amau a Christian ahihna zong kum tampi tak na hi khin ta. Ei sanga nampi hi zaw limlim taktak cianga Korea le Zomite i teh le bel sai le zusa a teh tawh kibang ding hi ve. Sai le zusa a teh le cin. Ai kei le khebai khat in na khebai hen la, nang a khebai khat pen, na lawm khebai lo khan tai kidim ni ci le heh ding hi ve cin tua dan a e. Korea le Zomite i teh le bel teh huai lo lua hi. Ci nopna hi zaw. Ok, ok. Ok. A ban ngai ni le. Tua cianga Zomi pasal teng Korea min ta ci limlim zadah. Masi lam a muna ciang ta hin kei bang zadah peuhmah hang e hina. A nang hi muna i theih ding khat ah ei pen Zolia hi ding ina, Zomi numei hi ding ina. A hanga a Zomi pasal teng va gen sia dikdek dingin a Korea min ta i theih ngei kei lo, hong theih ngei kei lo khat i va phat pen bang cia deh. Senpi pha lo e maw. Amau en pen amau va kim kei, amau tawm a na ki mi khat in a gensiat pen ei va heh kei, ei va feel kei. Hanga amau lah ei hong thei kha lo, leitungah i pian lam hong thei kha lo. Ci hina. Tanya, tanya bawh kua maw. Ei tawh kituak dan pen hoih sa ding ina, tua dan hina pen hoih sa ding maw. Tangval nungak lai ten mah su bel pa, nu pia khin ina, aman pasal nei khin ina. Amah bel lungmuan huai ta phamawh lo. Ang Zolia te khawng in tua dan a, Zotang te khawng deih lo a, Lee Min Ho bek deih na ci uh le bel no a ding ina haksa mahmah ding ahi tak ciang ina. A no tawh kituak dandan maw. Zolia te a ding a kituak pen Zotang te ahih man ina, Zotang te mah hoih sa zaw le cin no a ding a lungkim huai zaw pek ding hi cih. Tua, gen nuam ing ei. Double reaction hi maw tuni a pen. Let's go. Neng khat zong amau kibang lo e. Korea. Na ho. Tua naupang kap koi pan ahi a? Mi pasal teng Korea min ta ci limlim zadah. Neng khat zong amau kibang lo e. No, a Pu Go tawh ka upmawh pen video bawl tenah Zotangte kap dan ah a koih dan hinte. Korea men, Zomi pasalten Korea men ta limlim zadah. Neng khat zong kibang lo hi mah. Pasal i cih pen bang mul mah nei ding, i aw un demdem ding inah, ngo diak duak ko ding inah, vom pian thimthem zen ding inah, pasal vai ve. I zi vak zo ding tua pasal vai. Pasal hi inah lam duaiduai cik khong bel a hi ding mah hi, amau zong thupi sa mah ing inah. A tawpkhakna pasal i cih limlim pen i ngo diak duak ba ngiau a cihte hi lo zaw inah, pasal vai takah om thimthem ding, mul bang nei zen ding e. Kei i muh dan e maw tua bel. Tangsin lai tak ka muh dan kibang le ne maw. Pasal cih ciang mul khong mah nei ding, ngo lo lo ding, kei bang ngo pian ta in ka vom na ding. Ka mah hanciamciam cih zong hi tuan kei inah. Pasal cih ciang tua dan ah ngo pian ding, tua khit zawh ciang mul khong nei pian ding tua dan hi. Tangsin lai tak ka muh dan kibang e maw. Muh dan kitok le, nang i muh dan hi in cin. Kei muh dan hi leh kingaktak ding, i zi le i tate ding kingaktak ding. I lawm i nute ding kingaktak ding. Pasal taktak tua dan hi zaw hi. Deihtak inah, nisa zong, nisa nuai zong pai ngam lo, ci ngek dekdak pasal khong kong i sanggam lem khol lo hi e. Maw vom ding lau lua kisa a, kipuah daldal pasal khong tua teng leng, ei Zogam khongah, ei Tedim gam khongah, Kawlzang khong vak zo tam, a kisa pe tui lawng kuan ve ni ua. Tua dan pasal kisam zaw e. Tua ciangah bangbang hi leh Zomi tangvalte nasia zaw hi amau sang. Zomi pan i muhna i maw tua bel. YouTube khongah bel, boy band khongah bel, BTS te bel a tun bang hi leh, a view tam penpen ahi ve. Tuk ngei lo ding, en lawng uah tuk ngei lo ding. Tua bang hang hiam cih leh zong tehkak ding hi ngiat lo. A ciah Zomite a dingin a Zomi tangvalte mah hoih pen. Zomite na Zomi pasalte mah hoih pen. Korea te i zat nang them khat zong om lo. I hun beina bek hi del amau. Tua ciah Zomi nungakte dingin a Zomi tangvalte mah hoih pen. Thukimna guai. I ci i sa i mit limlim ci dang hoih. I kamsiatna ci ding maw. A hoih lo zaw deuh e. Ei mi pasalte limlim pen minam dang pasalte sang hoih lo zaw. Ok. Pu Tang Sin Lan bang ci dawn hiam en ni ken dawng gawm ngam keng maw. Ei mi pasalte limlim pen minam dang pasalte sang hoih lo zaw cih pen zuau. Senegal ah va pai o, Ghana gam ah va pai o, Africa va pai o, ei Zomi sa hoih lo zaw nak tam buksa min mun samkil thelthal, Tuikuk gam ah va pai leu cin tam lua tam lua, Eskimos te gam ah va pai leu cin. Wow, Zomi te sa hoih lo zaw dil a om ei, vom lo kisa mihol tawntaw kibang. Ka ne maw ka simmawhna hi kei. Zomite sangah a hoih lo zaw om lua. Ei sangah a hoih lo zaw om lua. Amau sangah i hoih zawkna tam lua. Ghana tangvalte khong, South Africa tangvalte khong i neng muhna hi kei. Hoih sam lo uh hi ei. Kei bang tua lampangah Omi TV khong tu leng maw, i ka live a en ngei te nong thei nu cinah. Sente na hiam? Ci dan kisa pahpah e. Tua hin ka Pu Tang Sin Lai thugen a thauh khan lua hi ngei maw. Inah midangte sang niam lo lawmlawm tuan sam kiang e. Hiang, Masu in a muhna ciang tua hi a gen hinah. Hial lo e maw Masu zong. Gen ko man na mawhsak gawp kei vo. Hoih sam lo hi ei. Tua hinah hih thu ah kua thukim, thukim le thukim lo om ni hang inah. Hih khit ciang video zong ken zong bawl sawm nuam nawn tuan keng inah maw. In a ciang zong i gentehna nah, i Masu inah ana et kik zenzen na le zong. A heh a, tua bang a dawng kik hi lo maw, hih pen entertainment maw, entertainment, Zomi sungah i entertainment khangto semsem le ka deihna hi zaw hi. Ok. Zomite sangah a hoih lo zaw tam lua. Tam cih taka tam, Eskimos te bang pili khawng bek pha uh. Tua hi ve, tam mahmah uh. Ok, a gen ding tam lua, pai zalzal ni. Pai ciangah amau Korea min ta thu hoi gen ciang zadah. Tua pen no hi na theih loh a miong seih maw. Tua pen hong pulak khai ngei, sorry maw, tu ni live a en pasal na om uh le maw, maisak vo. Ok, inah Korea te thu kigen le zadah heh cih zong hi tuan kei inah. Zomite sangah, Zomite namdangte sang hoih lo zong hi a cih khawng, ka cih khawng ka dawn kik nopna hi. Lam sing inah a man zong hi takah, polite takin maw, i kamsiam takin ah Zomi tangval pasal i, hi dan hi video i et khak a leh hong maisak un ci inah, maisak hang, maisak hang inah. Tua munah bang hiam cih leh Korea min tate Zoliaten a phat tak ciang inah Zotangten zadah inah Korea min tate va ko ci ni maw. A tua ciangah Zoliate inah zadah leuleu. Hinah Zolian le Zotang kikalah, Zomi numei le Zomi pasal kikalah kitotna ci mai ni maw? Tua kilungsim kikahna khat om kei. Ahi hang a hua lama te la ong thei kei lo. Ei la hi tengah buai mahmah ci zong hai vai veve khat maw? Tua hinah ken bang hi tengah ka gen nop ah bang hiam cih leh Zoliate zong Zotangte mah tawh buai ding. Hinah Zotangten zong Zoliate mah tawh buai ding. Zoliate mah hoih pen ci-in a ngaihsun ding. Zoliaten zong Zotangte mah hoih pen ci-a ngaihsun ding. Ahi hangah celebrity crush ci-in ah i mi minthang i deih bel om thei e maw? A limin hoihsa, hoihsa hi ding. Ahi hangah a tua dan ah a Zotang teng tawh va tehkak kei a, Zomi pasal teng tawh va tehkak kei in, a Zomi pasal teng pen tawh lumkhawm khawm, a lumkhawm cih ciangah, Lai Siangtho sungah lumkhawm cih dan kei maw? Kikhawl khawmkhawm in ah, ahi hangah gen siasia in ah, cikmah hun ah i muh, a taktak ah i muh khak ngei loh ding ci mai ni maw? Korea tangvalte peuh va gum in ah, i gei a te tawh va kitawng kei cih zong pen piang tuan sam lo. Tua ahih manin ah ei dinmun tawh kituak ah ei tawh kilawmte maw, hoihsak siam a, in ah a Korea mintate va zadah kei, va mudah kei ni cih kei, amau zong it ding. Ahi hangah amau tawh Zomi pasalte tehkak kei in ah, ei a te neu muh kei cih dan zong i hih loh ding. Tua pen Zolia dangte tungah hong vaikhak nuam ing maw, mah su bel gen ngam khang, ken lau e maw. Maisak hang ahi hangin ah, i maisak hangin tua thu pen, gentehna in pasal, ko Zomi pasalte, ko Zomi pasalte lai dip na e, tua dan kammal i zak ciang maw. Ko Topa lim le mel suna bawl hi ung a, tua banga neu muh dikdek ding zong hi tuan sam lo hi ung. A taktakin ci leng i Zomi nungakten zong namdangte tuk tuan maw le ci kha zong a om veve. Tua lian. Tua lian, tua lian, tua lian. Hinah, en pen tua dan Korea mintate le Zotangte tehkak kei. A tua le a numeite le amau tehkak leng kei le, tehkak leng e le. Hinah, i formte i zongin ah maw, i melpuakte i zongin ah, i kampau dan, i maitai dan, a tawpna i lungsim mahmah khawng zong e. Hinah, dena ka cih dan ah, Zotangte a dingah, Zomi pasalte a dingah a hoih pen Zoliate hi. Zoliate a ding, Zomi numeite a ding a hoih penpen Zotangte hi. A bangbang hi leh mi khempeuh ki-it ni. Na veng te manpha hi sawm in la, na pawlpi sungah mi zat theih hi sawm in la. Nang na om loh ciang mi hong goih mahmah dingin na om omna a pha bawlin mi nong it ding hi. Mi hong muhdah sang mi hong it hi leng thupha kisang zaw hi. Zomi takkheh pata kalsuan ding hi hang. Mai zum vet lo ding maw? Ei Zomi a dingin a hoih pen hi. Tua, Pu Tang Cin Lai gen mai zum vet lo ding cih pen pawlkhat ten na hoih sem nuam. Ahi hanga i gen sia pahpah. Tua cianga maizum lau cih dan hi na. Hih video a ente laka zong tua dan mi hoih maw, a pawlpi a ding na kimanna a nei, na tampi a sem thei, mi thupi tampi om cih hong thei ing. Na ahi hangin ah tuate pen a tamzaw bang pen a mai uh zum. Hi na, maizum lo takin ah maw, dena Pu Tang Cin Lai gen danin ah, mite itna hoih tampi a sem zo i om loh ciangin ah mite hong phawk mahmah ding, hong kisap mahmah ding i hih ding hanciam tek ni ci-in ah ken hong gen beh nuam ing ei. Hi aw, Zomi a hoih pen hi, maizum vet lo ding hi hang aw. No pen Korea tangval te khong, Korea minta te khong tawh pen a ci a sa kibang vet lo. Tua hi ciangin no pen na sua. Tua pen no hoih sa lo pongmawk e. Kibang kei mah hang e, kibang kei mah hang e. Ina kibat lohna tuam tek hi a, tua mah bangin ah, gen khin ta hang ve de, mangmang hi leh. Mi i muhdah sangin mi i it mah thupi sa zaw hang. I om omna Topa'n cung kem hen la. A taktak a maw, min ei hong muhdah sanga en mi i muhdah pen haksa zaw lai e, baih lo zaw lai. Tua hi na, mi na muhdah ciangin ah, nang pen a gim zaw. Tua tak ciangin ah mi pen it lecin nang pen tawldam mahmah ding hi teh cih zong tua ken hong gen beh nuam ing ei maw. Hi na, mi it zong nuam e. Ahi hangin ah mi i it zong nuam sem hi maw. Thungetna i Kawlgam vai zong thungetna hong phawk zel lai un la, ko Kawlgam lam a omte gen thei mah thei man un ah thungetna hong phawk zel lai un la. Hih video tungtawnin ah, kinial kitelkhialhna bangmah om lo hi maw, just entertainment maw, entertainment, Zomi sung entertainment khangto semsem le ci i deihna hi zaw ei. Omna ciat ah Topa'n hong ci hong kem hen la, amah suh zong, a saite, a nasepnate, Sia Thawn Kham a dinga sum a khonnate, i zongin Zomi na tampi a sepnate Topa'n thupha hong peksak semsem hen la. A innkuan a dingin, minam a dingin maw, pawlpi a dingin ah, kizang mahmah a tanu, khaici manpha tampi tak a vawh a tanu, Topa'n hong suaksak ngiat ta hen ci tawh tua teng a gen hi ni hang ei. Thukim. Ok, lungdam ei. Hi na, kei zong tua i Pu Tang Sin Lai a gen pen behlap nuam lo ing ei. Mah suh pen thupi mahmah maw, Zomi numeite a dingin ah pasal tampite i sep zawh loh pen aman sem zo. Hi in ah a thupi mahmah khat hi maw. Hi in ah mi khempeuh in zong deih kei ni. Ahi zongin ah amah i Zomi sungah amah i tangthu pen zong tangthu lian mahmah, tua hang mah zong a minthang mahmah. Hih video te a that a that a double reaction a omna pen mah suh pen mah suh ahi hang hi maw. Hi in ah mah suh pen a Zomi min pen Vung Deih Cing hi in ah mah suh i cihna pen zong maw a kimawk cih hi lo hi cih zong gen nuam ing ei maw. Zomite a dingin ah mah suh hi. Hi in ah Topa in ah a saizawknate zongin ah thupha piak ta hen ci in ah ken zong double thupha pia nuam ing ei. Ciangin ah Pu Tang Sin Lai zong maw, hi in ah influencer khat hi in ah thupi mahmah, a thugente zongin ah a video te zongin ah kei bang na en zel in ah tha ngah mahmah ing cih amaute gen, tua hong gen ing ei. Hi in ah hih pen ken ka reaction kik pen zong amaute gen hong theisiam ding lamen ing in ah Pu Tang Sin Lai zong open minded mahmah in ah aman zong a cih dan mah entertainment Zomi sungah a khantoh semsem nading deihna hi in ah Zomi sungah reaction video a bawl ngiat pen kitam het lo maw, kitam het lo. Hi in ah ken hun ka ngah ciangin ah kha khat khat vei cih dan na bawl zel ing in ah ka reaction video te nong etsak zel uh zong lungdam mahmah cih hong gen nuam ing ei. Mailam ah zong ken a hun la in ah maw reaction tampi hong bawl sawm ning cih gen nuam lai ing ei. Kim le thukim lo comment na kikum suk ngeingai dih ni ei. Kuai lungdam lua ei le hehpih takin a subscribe hong piaksak inla, hong like, hong follow, hong follow sak unla, ciang share khiatsak la cin maw. Lungdam lua ei le. Na ve. Ole, Tang Sin Lai. Okay, Pu Tang Sin Lai i YouTube channel zong subscribe na hisak unla, a Facebook page zong follow na hisak un ci in ah hong nget behsak nuam ing ei. Hi in ah tuni reaction ka bawl bel ka nuihza in ah ka six pack teng na gawp ei, ka nuihna maw. Lungdam mahmah ei, na vekpi un Topa'n thupha pia hen aw.